Pathian hepina leh lungsiatna jâl in tuni tarik 8 August tha a chawlni thiangthote mu thei i um kit tâk ziak un Pathian kiang in kipâk thu i gen uh ahi. Tuni i zillai ding uh ahile zillai 29na, a thupi Khamthei thil leh a chuankhawm i zil ding kisingsa hitiu. Khamthei thil leh a chuankhawm sung ah hin thupi lom thum a kikhen kit a. Pakhatna chu ahile, khamthei thil ah masawn zing laite, bang gual ah khamthei in mihing a na a sep dan chuam chuamte ahi. Panina chun i gam leh i kochuam in zia khamthei ziak ah i siatpi danteu zil ding hiu a. Pathumna chun kochuam in ma a lâk zing laite leh bang gual ah ma lâk ding ah pha ding, ma lâk ding ah, ma lâk zel ding ah pha dingte hi ento ding hiu. Pakhat khat in ento ding hiu. Sim ding ah tâklat mun ni a um a, zia chu sim tha masa hitiu. Thupilte bung 23, châng 29 a pat 33 chan. Kua ahi em chunggik sek? Kua ahi em lungngai sek? Kua ahi em thubuai nei sek? Kua ahi em a ziak umlo ah beliam pu sek? Kua ahi em mitsan keikui ah um sek? Ziate haw chu zu mun ah châm dente, zu chawpawl dawn sekte chu ahiu. Zu chu a hung chiksan phat leh en kin la, no sung ah a val sitset lai leh a vat thâk zung zung lai inle en diak kin. A tawp leh gul gual in mi a chu sek in, thangchawm gu gual in mi a zen sek hi. La mitte chun thil lamdangte mu'n la tin, la lungthim ah thu man theilo um zosia hun gendok khan la. Isai lekhabu a pat sim zom hitiu in, Isai lekhabu bung 5 châng 11 a pat 15 chan. Ehe, nang uh zu dawn ding ah zingkâl ma tak ah tho a, nitâk jan sawtpipi zu dawnna chêng thuak den sekte, tingtang, pêkkhuang, lilu tawh uain limpi luai the a, kinoptel tak ah um sekte haw, Lalpa thilbawl ngaisak lo ah a khut nasepte en ngailote chung chu a gik hi. Ziaziakchun, hetna a neilo ziak un, ka mipite chu sal ah pui in a um tau in, a milianteu chule gilkial in a thi tau in, mipite chule dangchâk in a keu zo tau hi. Ziaziakchun, Sheol gilkialna hi ahi pung un, te theilo ding khop ah lian in a kam ah a ka lian tai. Jerusalem ah miliante leh a mipite leh ama ah khawhelo khop ah husa leh kiletsakpi zosia chu a lût suk tau hi. Mite chu sukniam ahi tau a, mi zosia kainiam a um in, kiletsak ah mittêt sângte chule sotniam ahi tau hi. Chângvop, Thupilte bung 20, châng 1. Zu hin mi a suchavai a, zukha hin mi a kinaksak hi. Kuale zia haw bawl taphot chu mipil ahi puai. A thupi lut ngal hitiu in, khamthei thil hi khawvel hi nasa tak in, khawvel in a buaipi nasa ma ma ziang a. Khawvel bep hilo in i gam ah hinle sawt a pat in khamthei thil hi i buaipi pan tau ahi. Khawvel changkâng to zel ah hin khamthei thil le chi chuam chuam a um to zel a. Khamthei thil chi chuam chuam bep hilo in, khamna ding ah siam hilona tiang le khampi ta zel hi tamtak ki um ta ahi. Zia he zing kawm in, tuni i zil lai ding uh chu ahileh, i zildaw ding uh ahileh, khamthei thil in mihing a na a sep dan bang gual hem tite hi en hitiu in, a dona lampi ah kochuam Pathian nasepna leh ma a lâk dante tângpi en dingin kisingsa hitiu. Pakhatna chun, khamthei thil ah masawn zing laite. Damdawi siamte'n, a siamtute'n damdawi hi i taksa natna sukdamna ding ah a la siam ahi. Himaleh khamthei in i la mang tau a. Zia bep chu hilo in damdawi khel lo ah le thil dang ah phachuam ding ah a kisiam haw kha le khamthei thil in i mang kit mai sek uh ahi. Zia gual ahi zing lai chun zia pakhatna, khamthei thil a masawn zing laite chuam chuam, mihing a na a sep dan zil chuam chuam khamthei in a bawl a um a, ziate chu mithiamte'n a suidawsau tamtak a um a. Ziate chu pakhat khat in a la en hitin un, bang gual gual khamthei thil a um a hem ti hi he leu hin doi um ahi. Pakhatna chun ahile stimulants a kiti. Stimulants i ti ahile thuak nasep sutho thei ti hi hi. Zia thuak nasep sutho thei, suhaltu ahi. Zia gual khamthei hin i nêk khâk ahile i thuak nasep hi a sutho a, suhal a, zia chun kisûm theilona a pia. Zia gual khamthei i hi chun kisûm hi haksa ma ma hi. Zia chu a khonung â ding ah, taksa â ding ah phalo tak a tunsak sek ahi. Tekhinna'n caffeine i tite, nicotine i tite, cocaine i tite haw pang sek ahi. Nicotine hile i het thei ding uh chun cigarette, biri chêpna haw hileh tobacco products ah i pang ahi. Zia gual hin kisûm theilona pang sek ahi. Zia hi thuak nasep sutho thei, stimulants kiti hi. Panina chun depressants a kiti. Depressants hi bang hem i ti leh thuak nasep sungui thei a um kit a. Thuak nasep sungui thei, zia khamthei depressant thuak nasep sungui thei hi nasepna hi phatsak lo thei a, i nasepna taphot kitup kitâk um lo, lunggel theilo a suasak sek ahi. Tekhinna'n imutna damdawi tite, chi chuam chuamte hileh zute le huap pha ahi, depression khamthei hin. Chuleh pathumna chun hallucinogens a kiti. Hallucinogens hi ngaituana suvai thei tite hi. Zia gual khamthei hi ngaituana suvai thei. Thil a mu theu, tekhinna'n thil a mu teu, a hiat teu hi a taktak ah hilo. A khamte'n chu a taktak gual ah thil mu leu le zia chu a taktak hilo tite hi a um a. Zia gual hallucinogens kiti hi, zia gual ngaituana suvai thei khamthei haw le tamtak um ahi. Zia chun thil lungthim ngaituanate khoi danglam thei khamthei thil genna ahi. Chuleh palina chun cannabis kiti a um kit a. Cannabis khamtheite hi chu mi sungol thei ahi. Zia gual cannabis chuam chuam a um a, lungthim suthianglo mi a sungol thei a, a chêp a chêp thaw le um a, a nêk thaw le a um ahi. Tekhinna'n marijuana i tite, ganja i tite haw le huap pha vek ahi. Pangana chun narcotic analgesic a kiti. Narcotic analgesic hi nat thok awlna tu painkiller i titeu haw hile, zia haw chule a na helo ah mi siam thei a damdawi ah a mat uh kha khamthei ah mang le tamtak um ta hi. Zia gual painkiller nat thok awlna a narcotic analgesic hi luaksuaknate, imut suaknate, thatbeinate, tatmuangnate, luhainate, ngun tak ah ngaitua theilonate, tithaknate chuam chuam hi na tamtak ah zia khamthei hin pawtsak sek ahi, khamthei a mat ahi chun. Chuleh a tawpna pen ah chun volatile solvents a kiti. Zia chu ahileh hiplût chi a um kit a, a tui hile, a khu hile, a hiplût mawngmawng chi volatile solvents kiti a um a. Zia chu chi chuam chuam a um a. Tekhinna'n ei het thei ding ah dendrite hipte, Fevicol hipte hiloleh correcting fluid hip ti haw le um sek a, chuam chuam haw hi zia gual hiplût chi volatile solvent zia gual khamtheite hi huap pha hi. Zia gual khamthei dan chuam chuam i chi a um a. Ziate chu pakhatna i et uh hintin, panina chun kochuam leh gam in a siatpi dan tu zia gual khamthei thilte in bang gual ah i siatpi tau em? Pakhatna chun natna chuam chuamte i nei pan tau a. Zia gual immune system nasa tak in mihingte hisêlna a sukha, damtheilonate, overdose a thinate, chuleh natna zat zat a piang a. Tamtak hi khamthei ziakin cancer nasan le vei in a um a. Zia gual ah zu leh khamthei ziak a numei pasal hina le khawksak lonate a um a. Zia haw ziak a natna phalo tak HIV, AIDS tite kai nasa, a kai nasa'n a la pung ma ma zing ah i gam leh nam, i kochuam â ding ah le thil khawk tak ahi. I gam un zu le a tam a, khamthei thil leh a gûk ah lâklûtna smuggling ti haw le tamtak a um a. I gam dang mite ngai ah i gam leh nam kochuam hi musit um ah i siam uh ahi. Gam thak mission, nasepna tiang in haksatna i tuak thei uh ahi. Missionary ding ah pia tamtak ki um maleu hinle, sum leh pai tamtak nei maleu hinle, i Pathian nasepna ding gamte hin ei pom nop lo hun hung tung thei ahi. Natna lam bep hilo in khamthei thil hin gitlona le chi chuam chuam tamtak a tunsak a. Khamthei i hung bawl ahileh, sum leh pai a nei tâk leh leh gûkchâkna a hung um ngal a, tualthana a um a, pawngsualnate a um a, gitlonate chuam chuam, zuaugenna, mi thepna, lepchiatna tamtak huap ahi. Zia chun khawtâng hindan hi bit, subit lo ahi. Kochuam ngaisak lonate leh khawksak lonate leh tam deu deu ahi. Papi lai leh khanglai taktakte, teksete sâng in tamtak hi i gam un a thi masa zaw tau a. Ziaziakchun naupang nu leh pa nuai ah seilian lo nauchaga tamtak a umsak ahi. Gam leh nam leh i kochuam in zia haw hi â ding ah, a kochuamte â ding ah thil khawk tak ahi. Khamthei thil ah hin nasa tak in sum leh pai lam inle i seng ua, sum leh pai tamtak a bei a, mantawm thil ahi pua khamthei thil haw hile. Zia haw chun sungkuante nasa tak in a susia. A khamthei muna ding ah, a nêk ding a muna ding ah hi ahi phot chun, insung ah a zi leh chate ahiloleh a nu leh pate hileh, a sungkuanpite â ding nêk ding umlo hial hile le, ama â ding, a khamthei â ding a kimuna ding phot ahi chun khawksak lonate a piang a. Zia chun haksatna leh gentheina nasa tak sungkuan ah le tunsak ahi. Khamthei thilbawlte hin kochuam ah kigamlatpi zel u, a bawl thak a pun be zel ziakin kochuam in nasa tak a siatpi zel thei bawk ahi. Pathumna chun kochuam in malâk zing laite leh malâk ding ah, malâk zel ding ah dan phate vak en kit hitiu. Khamthei hi sukbeina ding ah a bawl sekte haisakna dingin kochuam inle pan a la la. Kum 1910 khan le mite chun zu dawn talo ding ah dotna dingin a suadok tau a. Zia gual thupukna tuni tiang ah dinpi ahi. Sorkar in zu a zok guat lai inle, a zok lai inle, thu leh late nei in pauchapnate, thununnate tiang in ma a la la. Kum 1980 a pat khan khamthei kiti drugs hi i gam in mêl a hiat pan pan ta. Zia khan kum 1986 a khan Mizoram Synod, Synod Social Frontte mang in thusuate a la siam ua, ma a la lau a, pauchap gualnate leh khamthei, khamna thei ah kikâp chingte leh zuakte thunun hileh ti in vai la khawm u hi. Ziaziakchun zu leh khamthei thil ah, khamthei thilte a hai theina ding un a etkolna dingin hukdamna in Synod Rescue Home hi kum 1986 khan a la dindok a, tuni tiang hin chiapi zing ahi nalai hi. Zia bep lo chun Synod Revival Committee mang in campingte guanggal in, lamlian dung leh vaite fang in Operation Nehemiah kiti in khamthei thil a la bawl sekte leh a zuak sekte kiang inle na a sêm sek ui. Kochuam leh KKPte'n le theitawp un pan a la lau ahi. Maban hi bang gual ah panlâk zel ding hem i ti hileh, khamthei thil sukbeina ding ah, a bawl laite hukdok a, a bawl nailote le vengbitna ding ah kochuamte hin tu sâng ah nasa zaw mipi vantâng kiang ahi kochuam kikhopnate ahile, Sunday school ate hileh, khangdawng leh naupang kikhopnate leh nisin zilna in ate a tam thei pen ah kizilsakna nei hileh ti hi. Zia bep chu hilo in kochuam sungkuan tin ah le nu leh pate'n pan a lâk theina dingin kaihuaina thuzik siam in theitawp a sua theina ding ah phui leh a hil theina tiang tiang ah panpi thei hileh, chuleh kochuam tin in zia lam ah khamthei thil lam ah hin nasepna a sêmtu ding committee din in veng sung ah ma la leu. Tu amau theina kham kham, amau theina tiang tiang ah buaipi zing kochuamte hileh sorkarte leh YMA, YVA i ti NGO chuam chuamte hin sepkhawmna pha tak nei ding ah guanggalna siam a poimaw a. A zuakte, a siamtute le a bawl sekte'n a haisan ua chun, A dinmun uh zil in a poimaw gual ah, a poimaw gual zel ah sum leh pai hem ahiloleh thil dang ah sawmdawl ding dan hi ngaitua le a poimaw ahi. Kochuam, papi la pawl leh Khristian khanglai pawlte hin Pathian nasepna bâk pakhat ah nei hi sunzawm zel leu hin ti hi kilawkpi ding ahi. Zia malâkna zosiate hi a lawtin theina'n mimal, sungkuan leh kochuamte'n nasa tak ah pauchapna'n pan i lâk uh hi hun poimaw ma ma ding ahi. A tawpna dingin, khamthei thil ziang ah i gam leh kochuam chun i thuak un, i mualphopiu a, Pathian nasepna ah le thuak zel ding dinmun hi i um uh ahi. I tu leh chate thagau lam hinkhua leh sual lampi lam ah a hât tak in la kailût a. Ziaziakchun, kochuamte hin nasa tak ah pan i lâk zelna ding un ngaituana i sên hun ahi ta hi. Genkhawm ding pani a um a, pakhatna chun khamthei thil i siatpinateu gen hileh, panina chun khamthei thilte do zo ding ah panlâk dan pha hi i hiatteu gen be hileh ti hi ahi. I umna chiat un zia hi gen zom in, gen sau in, comments pe theina lam lam in comments lam ah le gen zom in pan a la la hitiu, ka kipâk ahi.